C'est avec une certaine appréhension que l'on découvre la nouvelle BMW M5. 600 chevaux sous le capot, ce n'est pas rien. D'autant qu'un simple millimètre de pression sur les gaz excite beaucoup le monstrueux V8 4 litres 4 biturbo. Et 750 Nm de couple sont prêts à vous fracturer les cervicales si vous lui manquez de respect. Pour cette sixième génération, BMW a tout de même embarqué dans la M5 toutes les technologies nécessaires pour la dompter sans se faire peur. La transmission X-Drive est de série avec certes une répartition à 100% sur l'arrière par défaut, mais un renvoi possible à 50% sur l'avant. Tout le comportement est en outre paramétrable, avec plusieurs lois de direction, de passage de rapport, de moteur ou de suspension. Pour les rois du drift, un mode 2 roues motrices en propulsion a été ajouté. Mais attention, il ne pardonne plus la moindre imprécision puisque toutes les aides sont ici désactivées. Tous ces réglages peuvent être mémorisés via les touches M1 et M2, particulièrement bien dessinées, soit dit en passant. Son jogging de sportif se compose de sièges baquets à logo M5 rétroéclairé, d'inserts en polymère à renfort de fibres de carbone plaqués un peu partout dans l'habitacle, d'un volant 3 branches bien épais à logo M et surpiqûre tricolore, ou encore d'un pommeau de levier de vitesse entièrement redessiné, au même titre que la console centrale. La boîte de vitesse, toujours d'origine SF, n'est plus à double embrayage mais à embrayage unique et 8 rapports. Cette boîte encaisse mieux le couple et rend l'allemande un peu plus douce dans les montées de rapport. Cela n'empêche pas la M5 d'abattre le 0 à 100 en 3 secondes 4 seulement. Sur circuit, nous sommes allés chercher les limites de la nouvelle M5 dans ses réglages les plus sportifs. Sorti des stands, on monte les rapports sans grande réactivité finalement. Le son des échappements est quant à lui bien débridé en mode Sport Plus via des clapets actifs qui se mettent à jouer une partition rock'n'roll à bord et heavy metal dehors. On flirte déjà avec les 240 km/h et il faut penser à ralentir les 1855 chevaux de l'engin. La M5 a pourtant été allégée un peu partout grâce à un toit en PRFC, un capot moteur en aluminium, des suspensions et des sorties d'échappement optimisées. Elle peut être équipée de freins carbone céramique qui permettent de taper très fort dedans. La M5 accroche le point de corde sans sous-virer, à moins de le provoquer, grâce au différentiel arrière actif qui travaille en entrée de courbe comme en sortie. En courbe rapide, l'Allemande est bien campée sur son train arrière et on se surprend à lire des valeurs entre 170 et 200 km/h sur le nouvel afficheur tête haute sans même réveiller son instinct de conservation. Les chicanes ont révélé quant à elles un train avant qui mériterait un peu plus de réactivité sur les changements de cap violents. Après une dizaine de tours, à retarder de plus en plus les freinages, il faut se raisonner pour ne pas se faire surprendre. Les vitesses atteintes, le temps de quelques secondes, sont tout de même hallucinantes pour une berline capable de transporter 5 personnes et leurs bagages. On s'est bien amusé, il est temps d'activer le mode confort pour rentrer à la maison dans un silence feutré. C'est ça la BMW M5, flegmatique ou sanguine, sur simple pression de quelques boutons. Revers de la médaille, la sportivité est actuellement dans le collimateur de nos institutions, et la BMW M5 se fait matraquer de taxes. Au prix de base de 127 550 €, il faut ainsi ajouter 10 000 € de malus écologique, puis 8 000 € de taxes annuelles, et enfin 2 500 € de carte grise, soit 148 050 € sans avoir pioché dans les options.